Bang, bagaimana? Apa mau begini aja? Kita kawin udah lama bang, enggak ada buktinya. Jangan begitu, jangan nyesel di belakang. Abang juga udah banting tulang, soal rezeki di tangan Tuhan. Sampai tahu kok nih gue tembus 3 angke, bukannya mating lo. Kawin udah lama, begini gini aja, enyang nyantel di badan aye, pada nginep di rumah gade. Dengerin abang bilangin, besok dapet objekan taneh. Pokoknya beres, mau apa abang beliin, tinggal sebut. Arep-arep hujan di langit, belum juga nongol airnya. Bang, tetangga di sebelah baru kawin udah punya TV. Abang mah modalnya cuma yang nyantel di badan abang doang. Alah, dia sih enak banyak sikutannya. Nah kerjanya di tempat basah. Kawin udah lama, begini gini aja, enyang nyantel di badan aye, pada nginep di rumah gade. Dengerin abang bilangin, besok dapet objekan taneh. Enak gak? Pokoknya remes, mau apa abang beliin. Arep-arep hujan di langit bang, belum juga enyang-enyang airnya. Jangan banyak ngomong bang, emang nasib lo lagi butek. Kok hidungnya nongkrong kayak babaknya? Sajian ke tetangga. 1, 2, 3, nongol lagi anak kita. Matanya yang belok, percis mirip ame enyaknya. 4, 7, 8, berentet di tahun depan. 1 tahun 1 merebel jadi bejubel. Untung aja ngambil gue, lucu-lucu cakep tampangnya, hati mirip tampangnya abang, hidung nongkrong kepala peang. Biar peang, biar mislek, tapi kita tetep sayang. Lekas jangkung cepet gede, biar sayang nyak babe. Sayang nyak babe ya. Bagus. Apa dong namanya sesuai ame tampangnya? Si bontot tentunya, lantaran kagak adeknya. Ciluk. Kok suaranya tua? Bayi ajaib. Untung aja ngambil gue, lucu-lucu cakep tampangnya, hati mirip tampangnya abang, hidung nongkrong kepala peang. Bukan itu jadi pikiran, mumpung aja baru 3, makan pakai apa adanya, keliwat banyak puyeng ngaturnya, biaya sekolah yang mahal. Apa dong namanya sesuai ame tampangnya bang? Bontot tentunya lantaran kagak adeknya. Duh, ngomong boleh si bontot, ntar juga dia merojol lagi. Ntar dulu dek, abang lagi mikir-mikir mau kasih apa buat adek yang bahenol. Kasih apa ya bang? Ulang tahun nih bang. Ntar deh, kalau ulang tahun yang ke-80. Duh, keburu dimakan burung serak. Jangan susah-susah, beliin aja emas permata. Borok-borok emas, apa lagi permata, beli lilin juga susah. Jangan susah-susah bang, beliin aja emas permata. Jemu gile, apa yang lo kate, paling bisa gua kasih cap cip cup yum. Bang Yamin, gue ogah dicium elu, mending gue dicium ame entu si ular bulu. Lo jangan sombong, gini-gini ade combongnya, sekali sengok lo ngintil ke rumah gue. Apa enaknya sih? Gurian mana mek gue putu? Gurian bulu ayam dong. Sialan. Biarin. Jangan susah-susah, beliin aja emas permata. Borok-borok emas, apa lagi permata, beli lilin juga susah. Jangan susah-susah bang, beliin aja emas permata. Lo mau gila, apa yang lo kate, paling bisa gua kasih cap cip cup cium. Bang Yamin, gue ogah dicium elu, mending gue dicium ame entu si ular bulu. Jangan menghina, gini-gini ada patilnya, lo belum ngerasain gilikannya kumis gue. Lo belum ngerasain. Aduh, perih, tajam. Kena duri landak sih lo. Bang Yamin, Apa sih? Saya mau kawin bang. Ah, dilangke lagi. Lame-lame kontet gue nih. Bang, Bang Yamin, sini deh saya bilangin. Kok duduk termenung, apa dong yang dipikirin? Dek, emang betul, emang abang lagi mikirin. Apa bang? Besok bulan Sawal, adek mau dikawinin. Dilangke lagi. Saya yang mau kawin, kenapa abang yang bingung? Bukan abang doain, malah abang ngerepotin. Maksud abang begini, kalau adek setuju. Abang minta pelangke buat tanda syaratnya. Bang, terserah deh, apa dong yang abang minta. Kagak susah-susah minta rumah gedong yang gede. Idih, si abang, kita aja yang mau kawin nih, agak tahu tinggalnya di mana. Ingat, nasib lu di tangan gue, nggak ada rumah nggak jadi kawin. Si abang nih, saya yang mau kawin, kenapa abang yang bingung? Bukan abang doain, malah abang ngerepotin. Maksud abang begini, kalau adek setuju, abang minta pelangke buat tanda syaratnya. Bang, terserah deh, apa dong yang abang minta. Kagak susah-susah minta rumah gedong yang gede. Udah deh kalau gini nggak jadi kawin, Bang. Tahan deh, nanti kalau udah ada jodoh baru. Bang, beliin kain putih. Buat apa? Bakal bikin long dress, Bang, mau ikut jadi ratu. Ya, nah bagus. Bang, bulan depan saya mau abang ikut kontes. Apa? Kontes-kontesan, hidup aja empis-empisan. Kontes lautan Jawa yang ceking belon ade. Ukuran vital lo berapa? Paling-paling 17,5. Ade-ade aja lah. Siapa tahu ade hoki ame saya jadi ratu paling cakep di Pulau Jawa. Borok-borok jadi ratu laut Jawa. Nah pahe lo, nah kulit lo kayak betok rawe. Bang, jangan hine, coba dong bang, boleh aja. Jangan ratu-ratuan, mending lo bikin bakwan. Kalau nggak diizinin, saya sih bang mau nekat. Kalau nggak mau dibilangin, pergi sana deh, ayo pergi, pergi berangkat. Kalau gue jadi ratu jangan nyesel bang ya, gue nggak kenalin lo. Iya, lo jadi ratu, gue jadi Tarzan. Siapa tahu ada hoki ame saya jadi ratu paling kecakep di Pulau Jawa. Borok-borok jadi ratu laut Jawa. Napa lo, nak kulit lo kayak betok rawe. Bang, jangan hine, coba dong bang, boleh aja. Jangan ratu-ratuan, mending lo bikin bakwan. Kalau nggak diizinin, saya sih bang mau nekat. Kalau nggak mau dibilangin, sana deh, berangkat. Sana berangkat ya. Sekarang lo baru ketahuan ya. Apa-apaan? Apaan? Nggak gue bagi lo. Kenapa bagi apa coba ya? Pikir diri. Ya paling gua kopi, gua beli luar biarin. Bukan. Sekarang kau. Ngarepin dia pelosok. Buang sifat gak baik, kan lelaki jauh langkahnya. Andai kata gue mau, di kantong penuh akal melulu. Tiri-tiri bakul centong, piring yang gue sepak nyeplos di kolong. Lihat ke atas matahari doyong, dari pagi ributin pepesan kosong. Rusuh-rusuh jangan ribut, rumah tangga jadi kalut. Ade asap, ade api, masa elu mungkin lagi. 1000 kali gue heran, ini kagak yang jadi alasan. Dasar laki buaye, paling pinter balik lide. Ah, gue tau lo, kemarin isu. Jadi diam lo, diam. Bintang mau balik lide. Balik lide gimana, so menang daerah lah. Dasar laki. Tiri-tiri bakul centong, piring yang gue sepak nyeplos di kolong. Lihat ke atas matahari doyong, dari pagi ributin pepesan kosong. Rusuh-rusuh jangan ribut, rumah tangga jadi kalut. Ade asap, ade api, masa elu mungkir lagi. 1000 kali gue heran, bukti kagak yang jadi alasan. Dasar laki buaye, paling pinter balik lide. Alah, bisanya ribut mulu nyangke deh terus. Diam lo, diam, gue udah bosen. Apaan? Kalau sangke gak enak di sini, di sono aja yang enak. Ah, gue gak salahin sangke begini, ntar gue ho-hoin deh. Ho-ho-ho. Ada ubi, ada talas, ada budi, ada balas. Sini gunung, sana gunung, tengah-tengah pohon jati. Di sinilah timur, di sanalah timur, sama-sama menaruh hati. Eya, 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 eya. Jangkrik genggong, jangkrik genggong, orang laki suka bohong. Dulu bendi sekarang kereta, dulu benci sekarang cinta. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya lah cinta? Dari mata turun ke hati. Eya, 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 eya. Jangkrik genggong, jangkrik genggong, pakaian keren, kantongnya kosong, mobil Fiat, taksi tambangan, boleh lihat pegang jangan. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Jikalau ada umurku lah panjang, lain waktu bertemu lagi. Eya, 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 Capek ah. Gimana sih? Rezeki kagak nongol-nongol. Kita kan udah kawin lama nih bang. Anak aja yang nongol. Salah lo sendiri. Lu juga berdua. Bang, bukannya ngerongrong. Sampai kapan abang mau ngeborong? Beli indang televisi biar kita kelihatan aksi. Bini kagak tahu diri, punya hati kenapa si sirik dengki. Kerja aja jalan kaki, apa musti gue korupsi? Masa bodoh dok gue nggak tahu. Pergi mana kek caranya, ngutang dulu itu kan gampang. Gue kagak kepengenan, takut ngeri kelibet utang. Gua kelibet utang lo mau tahu? Emang mestinya laki nyenengin bini bang. Nyenengin sih begitu. Bang, bukannya ngerongrong. Sampai kapan abang mau ngeborong? Beli indang televisi biar kita kelihatan aksi. Bini kagak tahu diri, punya hati kenapa si sirik dengki. Kerja aja jalan kaki, apa musti gua korupsi? Hah? Masa bodoh, gue nggak tahu. Biar tetangga yang punya jangan suka lo ambil pusing. Sampai kapan abang punya? Pengen nonton sampai gak ada piring. Ya abang tuh piring habis. Makan sampai daun. Ayo dong nyolder. Ayo Pak Mawi, ojek lu, living yuk. Sampai lagi. Gendang ditepak berbunyi blang blang blang. Cokeknya nandak, ibingnya goyang-goyang. Iter-iteran pasangan saling melenggang. Lenggak melenggok nurutin irama gendang. Wayangnya cakep si embun dari jelambar. Yang ngibing ngangsek si kunyi saling tukar. Pipi dicolek jangan dong saling ngedempet. Bikin tukang gong di pojok jadi melongkong. Dasarnya genit, cokeknya yang jentrak-jentrik. Jadi ketarik matanya yang larak lirik. Ngadak-ngadak kedudukan om apong yang kebingungan. Kagak tahu gare-gare nempet bako kehilangan. Kesian wayangnya ngibing, lagunya anter-anteran. Wiseng ditenggak, lagaknya ugal-ugalan. Kepale puyeng jadinya uring-uringan. Kantong melongok yang tinggal duit jigoan. Dompet udah ketemu Pak Bapong. Kontrakan beres. Sian. Dasarnya genit, cokeknya yang jentrak-jentrik. Jadi ketarik matanya yang larak lirik. Ngadak-ngadak kedubukan kopapong yang kebingungan. Kagak tahu gare-gare nempet bako kehilangan. Wayangnya ngibing, lagunya anter-anteran. Wiseng ditenggak, lagaknya ugal-ugalan. Kepale puyeng jadinya uring-uringan. Kantong melongok yang tinggal duit jigoan. Kamera action. Zamannya film kita lagi maju-majunya. Ceritaan orang bintang film melulu. Gue coba-coba Penting nyerosot masuk comberan. Maklum deh baru jadi figuran. Biar gitu-gitu bintang film. Sebelum beduk subuh gue udah bangun, musti udah ade di tempat location. Lagi terik panas, dijemur sampai hitam, dibentak dan dimaki ame sutradara. Cut! Biar semua bilang gue nggak bisa main. Selesai kontrak gue cari peranan lain. Pokoknya pacar gue nggak pernah bikin larangan, sebab dia tahu gue seniman. Sampai tahu jadi the best aktor, naik sepeda jadi naik motor. Sebelum beduk subuh gue udah bangun, musti udah ade di tempat location. Lagi terik panas, dijemur sampai hitam, dibentak dan dimaki ame sutradara. Cut! Biar semua bilang gue nggak bisa main. Selesai kontrak gue cari peranan lain. Pokoknya pacar gue nggak pernah bikin larangan, sebab dia tahu gue seniman. Lu kira enak main film? Jangan kebanyakan kritik, ngomelin Pak Nawi lah. Giliran adegan rancang aja minta kritik terus. Hah. Rujak ulek nganggo bumi, ati judeg arep nembung ora wani. Enak maneh nganggo timun karo dondong, ya Mas ya wani nembung ngenteni sepine uwong. Enak maneh nganggo timun karo dondong, ya Mas ya wani nembung ngenteni sepine uwong. Rujak ulek nganggo bumbu. Lagi agogo, si Mamat jatuh lenger, matanya ijo. 7, 8, 9, si Mamat jejeritan. 3, 4, 5, si Mamat ketendang kuda. Ma, kenapa ma? Beri. Gak apa-apa, sedikit aja ya. Locatnya. Apanya ma? Kudanya. Nyok ngarak ondel-ondel, ayah begedel. Ngarak si Mamat sunat, dehel kudehel. Kudanya jejigrakan, lagi aku. Si Mamat jatuh lenger, matanya ijo. 7, 8, 9, si Mamat jejeritan. 3, 4, 5, si Mamat ketendang kuda. Ma, apa ma? Mamat nggak mau sunat lagi ah. Emang enggak, hanya sekali doang. Kalau terus-terusan mah habis. Beri. Apa kabar adek? Kabar baik abang. Sini dong adek. Embung abang. Boleh dong ye abang temenin, daripada jalan sorangan, jalan-jalan mencari angin, asik beeng. Gak usah kagak perlu, saya bisa jalan kendiri. Berduaan rasanya malu, maaf ye. Besok gitu adek. Kenapa si abang? Som-som bener si adek. Tentu aja abang. Mau kemana sih? Bodoh. Abang temenin ya. Agak. Ada iseng nih. Genit. Enggak, cuman gatel. Kesini dong adek. Enggak abang. Kenapa sih adek? Lagi males abang. Kalau mau jalan kendili, jangan adek liwat di situ. Jalan gelap lagi bahaya, ada hantu. Ih, serem. Yang bener, yang betul. Apa bener ada hantunya? Kalau betul kata abang, ayo takut bang. Bang sini dong anterin. Oga, adek. Sini dong bang temenin. Oga, adek. Bang antelin Tita dong, Tita takut dalam sendiri. Ada kebenaran itu yang gua harap. Empet-empetan toteot, empet-empetan ne balon, empet-empetan, kretek-kretekan reketek, kretek-kretekan kretek, puter-puteran, tong cari botol kosong. Hehehe ha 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 hehehe ha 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 ha. Empet-empetan, empet-empetan atau teot, empet-empetan atau teot, oh teot teot empetan. Teot, empet-empetan, ini balon empet-empetan. Kretek-kretek, reketek, kretek-kretekan, kretek puter-puteran. Tong cari botol kosong, bawa sini tuker empetan. Sendal butut boleh juga, tuker balon bisa ketawa. Hahaha, hehehe, oh hahaha, hahaha, hehehe, hahaha. Empet-empetan, empet-empetan atau teot, empet-empetan atau teot, empet-empetan atau teot. Aduh, mulut gua capek. Empet-empetan atau teot, teot mulut gua capek. Pusing nih bang. Besok makan apa ya? Beras kagak ada, duit kagak. Ah udah deh, jangan dipikirin. Mendingan kita main tebak-tebakan, nyenangin hati. Sebut binatang apa? Hitam panjang licin bodinya, paling demen di rumput, di rawe yang ada airnya. Tebakan orang gile, orang yang miring otaknya. Tebakan omong kotor, lebih baik gue molor. Gue tahu deh nih, pikiran lo kesono aja, kesono, nggak salah lagi nih. Kemana? Ah, pikiran lo kriminal. Pikir dulu, jangan punya pikiran ngeres. Abis ape-ape lagi mau ngejawab rasanya males. Sekarang gue tahu itu jawabannya ape. Sale kagak sale, udah pasti binatang King Kong. Jawaban ente ngawur, IQ mentok otak bubur. Jawaban orang ngelindur, sekalian aja jawab ubur-ubur. Ah, masa hitam panjang licin King Kong, singkong kali ah. Gua nggak mau ngejawab, gua malu, lu tau nggak? Aduh, masa nggak mau ngejawab gitu aja. Udah pasti dia, udah pasti. Pikir dulu, coba pikir beres otak. Pikir udah dipikir, lame-lame pale gue botak. Bang, saya nyere, jadi bingung kayak orang linglung. Sak bodoh abang-abang mare, lebih baik saya bakar jagung. Jangan-jangan bingung, segitu aja lo kagak tahu. Sini abang bisikin, itu yang disebut binatang lindung. Lindung, tahu? Kirain si apa, nggak taunya lindung. Iya, kirain Monas. Bukan bang, kirain si motor. Udah deh, mendingan tidur aja enakan. Sudah putusan di dalam hatimu. Akan ku coba sayang menempuh jalanku sendiri, walau berat rasa hatiku terpisah denganmu. Cinta yang ku dambakan hidup bersamamu, rupanya itu semua hanya impian. Akan ku coba sayang menempuh jalanku sendiri, walau berat rasa hatiku terpisah denganmu, terpisah denganmu, terpisah denganmu. Aminah, tak kusangka hatimu berbulu, oh musang berbulu domba. Mina, Aminah, abang sungguh nyesel sekali. Abang kira hati Mina buat abang sendiri. Bagi dua kok, betul-betul nggak disangka, nggak diduga, meleset semuanya. Diam-diam Mina sarong ingkarin janji. Cita-cita yang semula udah dibina, tapi sekarang hancur lebur, enggak berguna. Nasi udah jadi kerak, niat nikah tahun depan di bulan haji. Kalau begini lebih baik nggak usah jadi. Biar mati tidur kero gue jual lagi. Kesane jalan kesono jalan selalu kagak lowongan. Perut kosong raka kerupuk bunyinya, duit kagak cepeng butek. Kesel kaki pegel jeile, luntang lantung gak artinya. Ape udah nasib untung di badan, hidup jadi pengangguran. Bapak, maafin ye, aye kagak denger kata tiap pergi sekolah aye bolos kemana-mana. Nya aye nyesel, oh nasi jadi bubur, nyesel nggak gunanya lantaran udah telanjur. Jalan juga sempoyongan lantaran perut kosong keroncongan. Mendek-mendek duduk di cericipan, disangke maling jemuran. Oh nasibku, kawan, tolonglah kawan, berilah aku pekerjaan apa saja, nembok juga jadi. Bapak, maafin ye, aye kagak denger kata tiap pergi sekolah aye bolos kemana-mana. Nya, aduh nyesel, oh nasi jadi bubur, nyesel nggak gunanya lantaran udah terlanjur. Jalan juga sempoyongan lantaran perut kosong keroncongan. Mendek-mendek duduk di cercipan, disangke maling jemuran. Oh nasib, kawan, tolonglah kawan. Ya kawannya, kawan, tolongin ya. Ada. Ya, aku kata kocok, Gatot Kocok, sapa wani karo aku? Yoi, aku Gatot Kocok, putra Pandhawa, putra Pandhawa. Yoi, alias Bima Putra, saking Ngamarta, gagah perkoso. Ayo maju rene kabeh, yai wong Astina, yen kowe ora maju ya wis ora apa-apa. Yo, aku Gatot Kaca, satriya Pringgondani, ora wedi geni. Otot kawat walung besi, mangani nasi, nasi sebasi. Hei, ampun wara Gatot Kaca, munggah ing awang-awang sakti. Gatot Kaca, piye kahanane kutha metropolitan? Apik men, nang ngisor ana DM. Kowe ngerti ora DM? Ora. Jakarta Per. Endi kuwi sang pendito, Pendito Durno, Pendito nyasar, arep tak nyonyor. Ayo, ayo jokno wadya balamu, yen kowe wani, wani karo aku. Yen kowe ora wani, ya wis aku permisi, aku arep bali. Raden Gatotkaca, kowe ora mabur? Ora, boyokku pegel, boyokku pegel. Ye bolehnya renyem, bolehnya dongkol kendere. Orang dia yang demen, kenapa lu jadi ngiri? Pokoknya cintrong, pokoknya cintrong. Soal jodoh di tangan Tuhan, bukannya di tangan hansip. Jangan ucil orang cintaan, nah babenya udah bilang sip. Babenya udah percaya 100% kan. Bolehnya keki, bolehnya marah sendiri. Kita nggak pernah nyusahin, kenapa sih tuh usilin? Pokoknya halal, pokoknya halal. Bolehnya renyem, bolehnya dongkol kendere. Orang dia yang demen, kenapa lo jadi ngiri? Pokoknya cintrong, pokoknya cintrong. Orang kita nggak apa-apain, kenapa mesti diintipin? Pak RT di sebelah nyaksiin, masa kita mau ngibulin? Amit amit jabang bayi, ala amit amit jabang bayi, ala amit amit jabang bayi, ala amit. Serendo-rendo babi mati enggak bisa jalan, cek. Serendo-rendo babi mati enggak bisa mati, neng bung. Saya makan babinya enggak makan, babi makan saya yang kelaparan, babi makan saya enggak doyan babi, saya makan babinya makan saya salah. Serendo-rendo babi mati enggak bisa jalan, cek serendo-rendo babi mati enggak bisa makan, neng. Babi mati dagingnya ora doyan, saya mati enggak ada yang doyan. Babi kurus diantep tahun bebek, saya kurus diantep tahun sableng. Serendo-rendo babi mati enggak bisa jalan, cek. Serendo-rendo babi mati enggak bisa makan, neng. Babi hidup bau enggak yang mau, saya hidup bau banyak yang mau. Babi hidup ada si nomor 7, babi potong 14 ditunggu. Serendo-rendo babi mati enggak bisa jalan, cek. Serendo-rendo babi mati enggak bisa makan, neng. Serendo-rendo babi mati enggak bisa. jalan, cek bongcek bongcek bongcek, serindu rindu. Babi mati enggak bisa makan, neng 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 neng. Saya wartawan, ada maksud menginterview. Saya penyanyi, nama saya Ida Royani. Umurnya berapa dan adek tinggal di mana? Umur saya 20, tempat tinggalnya di Slipi. Ida hobinya apa? Hobi saya ngerujak. Rujaknya rujak apa? Rujaknya rujak, rujak bobok. Aduh, hey Nona Ida, kenapa om? Apa udah ada yang punya? Kok mau tahu aja? Itu kan urusan saya. Bukan begitu, sebab saya dengar Ida ada hubungan sama si Anu, si Anu, si Anu, si Anu. Alah, percaya omongan orang om. Biasa banyak yang jahil. Yang penting yang di atas yang tahu. Ida hobinya apa? Hobi saya ngerujak. Rujaknya rujak apa? Rujaknya rujak, ya rujak bobok. Hey Nona Ida, kenapa om? Kalau bangun pukul berapa? Bangun pukul 5, pukul 6 saya ngorok lagi. Aduh. Saya foto ya. Baik om. Ah, coba setel miring sedikit. Begini om. Ah, dikit lagi nih. Oh begini begini. Ah, ya, ya. Ah, sekarang coba. Ah, ya. Ketawa om. Ya ketawa ketawa. Ah, ya. Bang Mamat ngape duduk bengong aja, malu dong tuh tamu pada ngeliatin. Duh mine hati abang deg-degan, rasanya badan abang pada dingin. Bang Mamat kenapa tampangnya jadi pucet? Enggak kenapa-napa, abang nggak bisa bilang. Entar dikate ape, pengantin sedih aja. Sedih bukannya sedih, rasa dibakar api. Siapa tuh yang melototin aye? Tetamu kenapa merongos aja? Aih mine, abang minta ampun aja. Yang dateng sebenernya bini gue. Nggak mau. Oh, kenapa? Oh enggak, oh enggak. Ayo. Gua kirain lu masih polos. Emangnya gue buku catatan. Bang Mamat ngape duduk bengong aja, malu dong tuh tamu pada ngeliatin. Duh mine, hati abang deg-degan, rasanya badan abang pada dingin. Abang Mamat kenapa tampangnya jadi pucet? Enggak kenapa-napa, abang nggak bisa bilang. Entar dikate ape, pengantin sedih aja. Sedih bukannya sedih, rasa dibakar api. Siapa tuh yang melototin aye? Tetamu kenapa merongos aja? Duh mine, abang minta ampun aja. Yang dateng sebenernya bini gue. Sekarang lo baru ketawanya. Malu dong banyak sama gue. Terusin kagak nih jadi pengantin? Terusin deh ah, tanggung. Nyanyi terus apa turun? Turun. Kalau turun saya turun. Cepat. Nyanyi turun apa terus? Kalau terus saya terus. Sekarang saya tebakin. Boleh. Yang numbu di pale ape? Rambut. Bulu atas mata ape? Alis. Yang numbu di sana ape? Tahu. Nyok nyanyi same-same biar seneng same-same. Nyok turun same-same, turunnya kita ke sawe. Saya cakep apa jelek? Jelek. Kalau gitu kita same. Saya jelek apa cakep? Cakep. Aduh, saya nggak ada recehan. Kepala lu benjol. Yang jelek siapa? Lu. Bukan. Nenek-nenek dong. Nenek lu yang jelek, nenek gua yang cakep nih. Nyok nyanyi same-same biar senang same-same. Nyok turun same-same, turunnya kita ke sawe. Bahasa Inggris pergi apa? Tuku. Terima kasih bilang apa? Thank you. Pacar Inggris bilang apa? Darling. Bola Inggris sebut apa? Apa kamde ya? Ayo sebut kalau berani. Ayo enggak, malu. Ya, ini kan kenyataan. Ayo dah. Bola. Bye.